and courtship. There shall be one guitar player to accompany the performance and repartee between the Balitaw contestants. The contestants must memorize their Balitaw piece. The time for the performance of the Balitaw must be at least 5 minutes, but not more than 7. The Balitaw pair with their instrumentalist shall wear parong for the male and Balitaw costume for the female. Movement or action while performing is encouraged as to give emphasis to the message of the Balitaw piece. The Balitaw piece should not contain indecent, malicious, or vulgar words, neither should contain any that has to do with political affiliation, nor inclusions of names of politicians and particular local government. Any violation of the contest rules and guidelines shall have a penalty of 5 points, deducted from the total score of each of the judge in the score sheet. And for the criteria for judging is as follows. Originality, 30%. Mastery, 25%. Performance, 25%. Costume, 20%. For a total of 100%. As we all know, our dear performers for the Balitaw have truly given their hearts purpose to make their piece. That is why to each of our contestants, we will give them a consolation prize of 8,000 pesos for each non-winners. For the second runner-up, they will be given 10,000 pesos and a trophy. For the first runner-up, 12,000 pesos and a trophy. And for the champion, they shall receive 15,000 pesos in cash and a trophy. And to our dear contestants and audience, the decision of the panel of judges is final and not subjected for appeal. Whew, that would really took my breath away, mga higala. So since our judges are now introduced and the criteria for judging has been set, I have one question to all of you. Excited na mo? Medyo kulang pa dyan ang love and support. Our contestants need your support, ladies and gentlemen. Excited na mo? Alright, now that's the type of energy and I am loving it. So for our first pair for the Balitaw Competition 2025 is Amerivel Abante and Flory May Katubig representing Valencia. Mayong gabi diha kanimo inday, libot siya ko akong pagbati ngaway pagmahal. Gugmang tinuod way duha-duha bisan gamay, sa akong duhan ikaw lang kanunay. O inday, Pagpundo diha ko ayaw
Walay daghang rason, puro pangilan. Akong gusto nga ako dili biyaan. Sa akong damgo angayan ug adunahan. Hay, dili to'y kaundo. Inday dawata Unsa man ang undo? kining tinud kong paghigugma. Aguroy. Unsang kumanang imong gugma kung wa kay kwarta. Dili ako mabuhi niya ng gugma. Ay, ay, ay. Buhaton ko ang tanan nga lang kanimo. Musakay ko bulan mula ka bagyo. Akong kaptangan o kayutaan halad kanimo. Akong ihatag ang tanan nga imong gusto. Tinood ka ba undo? O sige diha undo magapadayon. Dili na nato dugayon atong kadayon. Asa man nimong kayutaan atong atuon. Kay ako andam ng imong minyon. Winday Mundo dawata kining tinud kong paghigugma. Walang gaon kung ikaw ang tusang-tun. Ang atong gugma magpamatun. apan undo adun ako'y pangutana. Unsa man nimong lain pang mga kaptangan. Isip imo ako karon nga asawahon. Hangay lang nga ako magkabalo. Ako inday tag-iyag 5 hektarya. Naapay mga kabukiran nga gipamina. Mga salakyan no pulo ka huwaynan. Kinitanan ako aupun maimuha. Winday Mundo dawata kining tinud kong paghigugma. walang Gaon kung ikaw ang tutsahangtun. Ang atong gugma magpamatun. Yes! Jackpot yun! Tag-iya sa 5 ka hektarya. Nasa'y kabukiran nga gipamina. Nasa'y kahumaynan. Tag-iya sa mga sakyanan. Yes! Unsaon man ako, uy. Unsaon ako pagtukan niya ba nga? Binuang raman to tanan. Dili man to tinuod. Wala man ko'y mga kayutaan. Wala ko'y mga sakyanan. Wala ko'y ubang mga kaptangan. Sige lang. Muangko na lang ko. Sige! Sugtunan ako siya! Bahala ka ni! Mundo! Hinday! Na ako ingon! Ikaw na! Dili ikaw una. Sige, magdungan na lang ta. Ay, sige, sige. Isugot na ikaw! Ha? Unsa?
kining Inday. Ako ingon nimo ba nga? Binuang ra to tanan. Ayaw pangisog ha. Wala manggugoy mga kayutaan. Wala ko'y mga sakyanan. Wala pud ko'y ubang mga kaptangan. Ako ra tong giingon. Kay para sukton ko nimo. Ha? Ayaw pangisog Inday. Mangilan! Mangilan ka! Ayaw Inday. Ay, balik ka! Sorry, sorry. Diri na matapos ni pasundayan. Daghang salamat kaninyo mga kaabang. Hining balitaw nga atong kalingawan. Mahimong garbo sa atong lalawigan. And there you have it, ladies and gentlemen, our performers from Valencia, home of the Rambones Festival. At this moment, may call on stage Fifth Twins, John Espamada and Celestine Tyra C. Mortillero, representing Bayawan City. kapariha sa akong rugtong. Kasing-kasing ikaw ra, wala'y makapakyas ni atong kinabuhi. Basta kitang duha, tungod ang ginapati. Sa adlaw man o sa gabi, sana ka makanura ko dini. Ang gugma nato likunon no parwan, parihan ni kasing-kasing sa atong lugar. Dili na ko kaya
pabilin sa hilong. Ngano man? Ako nang iingon, akong gibating makagagahon. Dong ako pagyud, hidughay na kong nagpaabot. Ay,